entanyeni ndiyamuyeka uThixo ofunyanwa kuhlekwa intsini ndiyamuyeka uThixo ozuzwa kuhlekwa intsini kuhlekwa isikhazolo kuzuzwa uThixo ndiyamuyeka lo Thixo isingathi umqolo wakhe ubhetyebhetye ingathi lo Thixo akanakumelana nentsunguzi zobumnyama sikumhlobo molweni ekhaya molweni mfundisi molo bawo uthetha namadoda amase eMthatha phantsi kwebandla lamakhefu phantsi komfundisi uMandla nomfundisi uNdamase olutsha andingene kwelizwi mfundisi buyise nakusisi Nomonde mfundisi Thixo wam undilahleleni na mfundisi xa ndijonga ukulahlwa yinto ebuhlungu kakhulu uThixo uziva elahliwe uThixo ngeli xesha lixesha lesithandathu ukuya kwixesha lesithoba iyure 12 to 3 ethe kwaka uthulekile kanti uzothi Eloyi Eloyi namasabakathana Thixo wam ndishiya nganina uThixo utholakala ebumnyameni uThixo utholakala enhlungwini uThixo utholakala enkungwini apho kumnyama ke ndihlelo luthutshaba unoThixo uphina kanti umsolo uThixo kanti ngexesha uThixo uyakunyusa ukusa to the next level ndifuna ukuthi elixesha lecorona ingathi sishiywe nguThixo uThixo ukho uthe kuncwadi kaDeuteronomy 31 verse 9 uthi andisoze ndinishiye andisoze ndiniyekele kodwa xa sisiva amandla enyama ingathi uThixo sishiyile ngenxa yoba siva inyama athi uJobhi yeza ndize yawuphinda ndize ndithi masele sinyamezele wathi uThixo ehle azosinceda uThixo athi ufuna attention uThixo ufuna ukujongwa simazi kungubanina nangexesha ixesha labahlala esiguqweni sihlala eJerusalema silinde sibe sembathi somandla ukuze uThixo athethe uyakhweleta uThixo uThixo uyabhatala uThixo uyeva uThixo uyasifa we must never give up alaxesha lokunikezela ixesha lokukholwa sazibona sebumnyameni uThixo ukho exesha uYesu Kristu ubona uqinilanga emini umnikazi wendalo yonke indalo yonke uba uThixo utheni ingathi nje ushiniwe wagcina ngemini athola emini kodwa ndifuna ukuthi noma ningathola emini uThixo uza kuvuza ngenye imini wazohlungukuzo kuzawugqibela uThixo noma uphansi kwameko yokungaphangeli noma uphansi kwameko yokungabukhanga into endlini yakho uThixo ukhona uyabona unganikezeli uThixo uyabona Nkosibawo wasemfundisi Nkosibawo Nkosibawo Sawuza kuweka imphulaphula omhlobo wenene sithe sikwa 089 410 33 089 410 33 yabona ke kusekho indawo apha enethinzi elimnyama kwesisikhalo kaloku uYesu kubathathwe emnye igama lakhe bathathwe emnye lo unguThixo ekuThixo yolo ndingali zengqiqo uThixo zisithi phaya emnqamlezweni kwabethelela uThixo phaya kuYesu kwabethelela uThixo phaya kuYesu kodwa ngoku sihlangana noThixo eshiwa nguThixo nanso lento yenza inkungu sihlangana noThixo eshiwa nguThixo sihlangana nokuqhawuka kwembeleko phakathi kukaThixo noThixo sikumhlobo molweni ekhaya bawo bale molo bawo uthetha noma umfundisi uMandlela phambi kwempandla lerevelation phambi koba ungozi ekhaya makaba ungabawo athi xa ndimva kakuhle kula mazwi Eloyi namasabakathana Thixo wam undishiya nganina
bawo ufaleni usekhwezeni kwamasinyo ngelo xesha usemnamleze bawufaleni ngamazwi welizwe amazwi esixhenxe. Thixo wam undishiya ngani xa bawufaleni ngeli xesha sisebumnyameni sithi sakucinga bawufaleni sizixelele into yokokuba sishiywe nguThixo. Ndifuna ukuthi kubantu bawufaleni abathi ngeli xesha bathi uThixo akekho bajongise uYoshua 1 ufika futhi iyakuba nje mphambi kwakho umelele ungatyhafi ngoba ndisayikushiya futhi ngeli xesha bawufaleni kubaphulaphuli ngabomsuzu xa ethe lo tata usikhokheleyo athi masiqale ezindlini athi bawufaleni masihlambe amaxesha athile. Ndifuna ukuthi kubuye kubo namhlanje noba ulele ebhedini okanye awusakwazi nokuphakama mhlawumbe ngeli xesha usomthe wazama awusazi noba mawuthini na ukhona uThixo uthi uThixo ngenye imini bawufaleni akufika tata ecibini ebhedesta afike emnene umnwele tata ufaleni afike uneminyaka tata ufaleni kodwa ndazawufika amosafika ukuphila kodwa ndizamaziva ufaleni ngeloseza nomnwele awusathengi nomseyaba ufaleni kodwa uthandila mntu othetha kodwa amanzi asiphose ngelexeshaba ufaleni bantwana namhlanje basimnyameseleni bantwana basinyameseleni bahlale bakuthi sibonakale Thixo Enkosi bawo xesha kangonje imizuzu engama-25 ke ngoku ibethile yona intsimbi yesibhozo. Sikuwe ke mphulaphula womhlobo wenene, akwabuThixo oluncedayo ebengasincedayo, kwabuThixo wasebumnyameni lowa uvela ebumnyameni. Amadoda lowa sibumi athe umlevi xa ihlangana nobumnyama, athi umlevi xa ithetha ngaye athi thani qwaka uyawuva uThixo uza kunilwela, ngoba kakade amandla kaThixo ingathi azuzeka akuphela wethu. Sikumeke mphulaphula omhlobo wenene, uThixo uxolo makakuphathe ngenceba nobubele. Ungoyiki kakhulu ukho osebumnyameni, noba sele esisifo sikuhlangene nawe kodwa ungoyiki kakhulu ukho osebumnyameni. Amadoda sithethe ngalo uvela ebumnyameni, lo ulilanga lokulunga ebumnyameni. Athi umbhali entlango wayesuka abeligange nomlilo, ngoba kakade uvela kwakufika ubumnyama athi khasi uThixo. Abesikhangela lapha sikumhlaba umuleni ekhaya. Molo tata, kunjani? Siyaphila bawo, ninjani nekhaya? Siyaphila kakhulu, uThixo uyasigcina. Ndifonela nje bawo ukuguquka phansi kwalamazwi. Bawo. Phansi kwamazwi uThixo sidibana naye ebumnyameni. Ngqondo nabaphulaphuli mandijoyine phansi kwalamazwi. Ewe bawo. Into endiyibonayo apha ngqondo xa ndizobeka phansi lomnxeba, uThixo ovulnerable. Ewe. uThixo ozibonisa ubuethe bakhe, ngoba olona thando luthando olukwenza ube ethe kwindawo ezithile. Sibona apha ubuethe bukaThixo ngenxa yam nawe, ngoba iTrinity apha ifike kwixesha layo lobu-vulnerable ngenxa yam nawe, ngenxa yokuhlawulela mna nawe. Sibona loo nto leyo apha, olona thando olwenza libe kuThixo emnciphakaleni. Eloyi lamasabathathana. Okwesibini, ingqondo xa ndizokohlukana nawe ndibeke phansi ifowuni, into yokuba unyana kaThixo apha uthe esebumnyameni bokushiwa nguyise
wakhumbula indumiso baphulaphuli bomhlobo wenene, indumiso ethe yamkhumbuza uThixo wakhe, indumiso ethi Eloi Eloi lama sabakathane. Nathi apha eAfrika singabantu bengoma, ngoba ama-Afrika ngabantu abathi xa besentlungwini ingconte bavuma ingoma, ngabantu abathi naxa bevuya bavuma ingoma. uYesu unyana kaThixo sesemnqamlezweni ukhumbula umdumisi xa esithi Eloi Eloi lama sabakathane, ngoba kukho amaxesha oba xa sifika ingxaki zobomi utsale ingoma yakokwenu, utsale ingoma elalibiza ngayo uThixo xa lisenza unamnginkosi ngeva umthandazo wabantwana uyesopha emnqamlezweni. Ucela amandumisa leyo ezama ukuze amalinge uba aphinde ahlangane Thixo baphulaphuli umhlobo wenene wandikhumbuza indlela yami chayi baphulaphuli athi asembedeni sesiphakathi enhlanzi, kodwa wakhoza kuThixo wakhe, ngoba wakhanda uThixo angafiki kuyo. Athi umtshaliseli ulingana lowugcina abantwana bakhe bakhona kwenzakala, yayifuna ingozi safikelela isandla sikaThixo ngcwele enzulile landle. Ngokunjalo Thixo samdoka unyana kami chayi aphesheya elololo Thixo wam undishiye nganina. Nathi sisizwe soMzantsi Afrika, nathi namhlanje sivelelana imnyama besisifo, kodwa uba sinokhala kuThixo ayiboni imini, ngoba uYesu Kristu apha ukhala kuThixo ngonini nenkobe. Akho Thixo sive ngelanguage yethu, hlezi Thixo siphendule. uKristu inkosi yethu ngco. Nkosi Mntwana, siyabulela bawo. Nkosi bawo. Ngesujaxa lowo mfundini. Thuka kuhleke phaya. Madoda. Ithi xa izibonga ke la ndoda enomonde idla ngokuthi ndiyinkunkuma kaThixo madoda. Ya. Ewe xa izibonga ithi ndiyinkunkuma kaThixo madoda. Ya. Danke-ke mfundisi wami, danke-ke mfundisi wami. Xa kunjalo ke mphulaphula omhlobo wenene, bake sibambe njabe mnye ukuze siye kuNomonde asishwankathele ke ngoko. Kodwa ke mphulaphula omhlobo wenene, sikushiya kuloo ndawo. Sifuna ukushiya nje kwindawo ethi kufuneka kube mnyama ukuze akhanye uThixo. Kakade iinkwenkwezi ukuze uzibone kumele kube khona ubumnyama obuthile, zigqame ebumnyame. Unjani uThixo ohlangulayo, unjani uThixo uveza isandla, uThixo uveza isandla. Athe ngexesha lobubi elwandle waveza isandla wamunyula uPetros. Sukumhlobo, molweni ekhaya. Molweni tata. Molweni mama. Uthetha nomam uKhanani. Molo mama. Phantsi kwamazwi wakho endiwavileyo athi Eloi Eloi lama sabakathane. Oko kukuthi Thixo wam ndishiya nganini. Masithuthele radio mama. Masithuthele nje radio. Kodwa masizofuna. Ngena ke mama. Kumazwi wakho ngexesha elinzima. Ngexesha kwakungemnandanga. Yalixesha lokunikelwa konyana womntu. Wathi Eloi Eloi lama sabakathane. Thixo wam ndishiya nganina. Kunzima wasekhaya ngexesha elinzima. Xa ilizwe lasekhaya, ilizwe lobawo bethu selifunyenwe ngubhubhane bawasekhaya. Wafika icorona, yafika kunzima. Kwakungemnandanga nakolo lizwe. Kodwa wavakala unyana womntu xa ethetha tata sekhaya. Xa usihla naye wathi obawo bethu bakholosa ngawe. Wathi bakholosa wabasiza. Wathi kunala Thixo wethu xa sikholose ngawe. Wathi ungasisizi nakuyo le ngcwaleko. Wathi bakhala kuwe basinda. Bakholosa ngawe abadala. Wathi loko sekunzima kunje bawasekhaya. Siyazi loko thina akusayi kusidanisa. Akusayi kusisiya sekunzima kunjalo. Sekubonakala inhliziyo zethu zitshuniwe zinjalo. Uthi sezicele kanye umthwele batata
lasekhaya othe kodwa phakathi kwezibili zethu kodwa nakwelizwe lase-South Africa wathi siyazi Thixo wena kusishiyile uthi wathi ukhona kanye Thixo uthi kanye wena Nkosi yami ukhona kanye uthi wena kanye ndisesezalweni uthi ndawona kuwe tatasekhaya nangale xesha sithi Thixo sikusishiya sayame ngawe uthi Eloyi lamasabakathana uthi oko kukuthi Thixo wami undishiya nganina ndiqala ukuphumela tata sekhaya qala ukuphumela tata ndiyabulela ngexesha lobunzima uthi Thixo kodwa akasayi kusishiya uthi masingalahli ithemba uthi umkhulu weShumela bethandaza uthi mina sebusuku uthi nathi masenze njalo uthi nomphumilanga sithi Thixo sikusishiya sithi kantshelanga sithi Thixo sikusilibala nakwesisifo kodwa sisikhumbule Nkosi mama. Siyabonga mama Akhanani. Nkosi mama siyabonga kakhulu. Nkosi tata. Nkosi mama. Xa imizuzu ingama-26 phambi kwayo intsimbi yesithoba mfundisi phambi ntobana sibheke nje emthandazweni make siqale nje sizawubheka nje izwini nje kancinci sishwangathele then siyabe semthandazweni kumfundisi uMbelebele naye siza already kulandawa kuyo kodwa ke make siqale sithengisa imvuselelo nomfundisi uFaleni noNomonde evakalisa